Deiwa burom ya waroh kiwa ya em bynta, khamtam ya phi ki press media ki da wan ya em bynta lang i heitoh ne ka sngi lang yow heitoh ni Behdieñkhlam yong i. Tæ lang ba yong phi, tha i kani ka message cha ki khon yong ka Raid Bha, kamjooh cha ki tawan ki para khon ka Niamtre, wa ka jingkyrmen yong iwa da dep i pyndep ya ka niam ka rukom katkam ka hikai ki longshuwa manshuwa yong i, wa da pyndep i ne ka sngi, ka sngi ko khatduh. Tæ kam ki jam ki leh niam leh rukom i kñia i khrem roh man i miat pynpaw i ki dak ki chin wa i khon ki riat yong ka Raid Bha u yoh ki i chait i nang iwa sarot tam lang ba i jingkyrkhu ki blai ki syiem katkam wa da bam miat bam bha ki ha kani ka niam ka rukom ko da dep i u leh ne ka sngi. Tæ ka jingkyrmen ki yong i kam ki bru leh wa ki blai ki syiem u ri u da u kwer ki i u yoh i katæ i chait i khiah iwa sarot tam. Kamjooh leh yow kro kamai i khih i kamai yong i, kamjooh tu em hi puræ puthi leh yow nang lai ki chakhmat nang mih kitæ kiwa stad kiwa tip kiwa tia chakhmat. Tæ katæ toh ka message kamjooh sa kawi khamtam kawa i na ka liang ka Seiñ Raij ym yoh i u leh katkam wa jooh leh man la ki snem na ki daw yong kani ka khlam COVID-19. Tæ ha uni u snem da bor i ki kyndon yong ka sorkar chirup wa ki hukum yong ki blai da pynemkam i, ryngkat wa ka hukum yong ki bru lang ba kani ka khlam COVID-19 pynbit i, pynyoh i ki chim bynta. Tæ ngai ajan ka jingkyrmen ka yong nga hi kani ka sngi, kawa uni u kjut, uni u kjut khlam, lang ba ne ka sngi, kawa mynstep man kawi yoh luti wa suki pa suki wa duna lane wer na u. Ngai ajan ha ki snem wa wan, lang ba i bor yong ki blai ki syiem yong i, u ye ki pyndoh pyndam noh ya kani ka khlam. Wa yoh biang i yow u leh niam lane leh rukom ka chan niam Behdieñkhlam i, kamwa jooh i u ya mih ki paidbah, kamwa jooh yoh ki ya mih ha ki por kiwa mynchwa.